Алингвистикеи аинформациатә технологиақәа рцентр аӡыргара мҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Ацентр аусзуҩцәа инарҵауланы иазааҭгылеит уажәазы хырхарҭақәас ишьҭырхыз, насгьы раԥхьаҟа ҳасабтәны иқәгылоу азҵаарақәа. Аӡыргара иалахәын аԥыза-министр Валери Бганбеи Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариеи. Ацентр ахықәкы хадақәа ируакуп аҭҵаареи арҵареи русаҿы ишахәҭоу ҷыдала аԥсуа бызшәа ихарҭәааны ахархәара аҭара. Аԥсуа бызшәа ахархәаразы иҳамоу аԥышәа азгәаҭаны, зегь ҳахшыҩ еилаҵаны ари аус ҳазнеироуп ҳәа азгәеиҭеит аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа. Ишыжәдыруа еиԥш, иҟан аамҭа ауниверситет аҟны даара крызҵазкуа апроект ҳаман. Аԥсуа бызшәа акомпиутер технологиақәа рыларҵәара иазкыз. 70% рҟынӡа убри апроект иарбаз инагӡан. Аха нас уа ҳаанхеит. Аамҭақәак раԥхьа ус иҳаӡбеит, абри апроект нагӡамзар, инарҭбааны, избанзар аамҭа цеит, имаҷымкәа ԥсыхәа ыҟаӡам, аусура ҳалагар иаҳа еиӷьуп. Ҳахшыҩ еилаҵаны. Ауниверситет аҟноуп иахьатәи апроект аӡыргара ахьыҟоу. Аинициатива ауниверситет аароуп измаз ари апроект азыҳәан, аха уи иаанагаӡом ауниверситет аа рымацара абри проект нарыгӡоит ҳәа. Зегьы ҳахшыҩ еилаҵаны, зегьы ҳамчқәа еилаҵаны абри аус ҳазнеироуп. Дарбанзаалакгьы, академиа аҟноума, иара ауниверситет аҟноума, аҵара министрра аҟноума, значит, аԥсуа-абаза конгресс амч алоума, зегьы абри апроект ҳадгылар иашахоит. Ара аҩныҵҟа, ҳәарада, астудентцәагьы алархәны, дарбанзаалакгьы, иаҳҳәап, ҳара ҳастудентцәа есымша амилаҭтә библиотекаҿ иубоит, зехьынџьара иубоит, да, зехьынџьара уск ауп ҳазҿу. Аӡә дматематикуп, дбиологуп, егьи уҳәа акәӡам. Аԥсуа бызшәа усҵәҟьа иҟаӡам ишырҳәо. Аԥсра иаҿуп, егьи ус акәӡам. Аха агәынамӡара зегьы иҳамоуп. Хәыҷы-хәыҷла абри азҵаара аҭыԥ иқәаҳҵар. Ацентр аус аулоит хырхарҭак рыла: алингвистика, аинформациатә технологиақәа, апроект ҷыдақәа рсекторқәа, лҳәеит иара анапхгаҩы, апрофессор Џьулиета Адлеиԥҳа. Ацентр аусура шьақәыргылоуп аԥсуа бызшәа ахархәаразы иахьа ирҳау аԥышәа азгәаҭаны, убри анаҩс иахьа ҳаамҭа иақәшәо, зда ҿиашьа ыҟам аинформациатә технологиақәа рхархәара ҷыдала хшыҩзышьҭра зуны. Ацентр аусура иара иашьашәало аԥшьгарақәа рхықәкы зынӡа иаҿагылаӡом. Дара зегьы ирзеиԥшны иазыԥхьагәарҭо азҵаатәқәа рыӡбараҿы ахатә ҭыԥ ааннакылоит. Избан акәзар, аԥсуа университет арҵара, аҭҵаарадырра мчқәа хымԥада ирылшоит иқәыргылоу азҵаара дуқәа рыӡбара, аҳәынҭқарра иахьынӡахәҭоу ацхыраара анаҭара. Иӡбатәны ишьҭыху, ҳәарада, амилаҭ зегьы ирызҵаароуп, аԥсуа ҳәынҭқарра амчхара аизҳара иамҩоуп. Ацентр иалшоит иалкаауа азҵаарақәа ҷыдақәа рыӡбаразы иаднаԥхьалалар, иагьаднаԥхьалалоит хымԥада, егьырҭ аҭҵаареи арҵареи русҳәарҭақәа русзуҩцәагьы ус аҭахны ианыҟало, иҭахны иҟалоит хымԥада. Алингвистика асектор аҩныҵҟа иазԥхьагәаҭоуп еиуеиԥшым апроектқәа рынагӡара. Раԥхьа инаргыланы Аԥсны аҳәынҭқарра аусбарҭақәа зегьы рҿы аԥсуа бызшәа ахархәаразы аконцепциа алхра, уи аконцепциа алызхша акомиссиа аԥҵара, уаҟа аԥсышәала ақьаад ус еиқәыршәара, иара убасгьы атерминологиатә жәарқәа реиқәыршәара. Аинформациатә технологиақәа рсектор акәзар, араҟа иарбоуп аелектронтә рҵагатә ресурсқәеи егьырҭ апрограмматә хархәагақәеи, аелектронтә жәарқәа, акомпиутертә лингвистика уҳәа ирызку апроектқәа аус рыдулара. 50, 60 шықәса раԥхьа аԥсуа хәыҷқәа азҵаара иқәдыргылоз уи акәын. Аԥсышәала ирдыруан, абри урысшәала ишԥаҟало ҳәа уазҵаауан. Ацәа урысшәала ишԥаҟало ҳәа уҳәар акәын. Уажәы ари азҵаара ахырхарҭа аҽаԥсахит. Уажәы урысшәала идыруеит, ԥсышәала издырӡом. Ус иҟалеит 50 шықәса рыҩнуҵҟа. Усоуп ишыҟалаз. Аурысшәа идыруеит, ари зегь зыхҟьо аинформациатә технологиақәа, ҳара цқьа ҳахьӡом аларҵәара абри абызшәа, убрахь иаҳзаламырҵәошәа збоит, ҳахьымӡошәа збоит. Ара ҳагымхароуп. Уажәы аинформациатә технологиақәа аԥсҭазаара хырхарҭа цыԥхьаӡа рхы иахьадмырхәо ыҟаӡам, зехьынџьара рхы идырхәо. Аинтернет ҳҳәозар, ақалақьқәа рҿы мацара акәӡам, ақыҭақәа рахь имҩахыргахьеит. Аоптикатә цәаҳәақәа рыла зыццакра ҳараку аинтернет ақыҭахьгьы имҩаԥыргеит. Уи иаанаго хәыҷы-хәыҷла ҳашнеиуа, уаагьы абызшәа аӡра иалагар ҟалоит. Ахәыҷы ацәажәашьа иҵаанӡа ацәажәашьа издырӡом. Ателефон икуп, апланшет икуп, ацәажәашьа издырӡом. Акнопка дызкәыҟәо ҳаҵкысгьы идыруеит ахәыҷы. Убрахь иаҳзиамгар, абызшәа мыӡшьа амаӡам. Убрахь ииагатәуп аинформациатә технологиа, акомпиутер, апланшет. Иахьа иҟаӡам ҭаацәарак аҩны акомпиутер змам, апланшет змам, асмартфон змам иҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, усоуп ишыҟоугьы. Убри аҟынтәи ҳхықәкы хадақәас иқәҳаргыло акы, зегьы раҵкыс ихадоу ҳәагьы сыԥхьаӡоит, арҵаратә процесс аԥсуа бызшәала иаларҵәатәуп убри акомпиутертә технологиақәа рахь. Аҳәынҭқарра аганахьала ари ацентр иатәу апроектқәа рынагӡаразы иахәҭоу ацхыраара ҟаҳҵоит, азгәеиҭеит аԥыза-министр Валери Бганба. Нас ҳара ҳақәра сҩызцәа ирдыруеит апроблемақәа, аԥсуа бызшәа апроблемақәа иҟаз. Асовет мчы аан ҳахцәажәоз ҳамамызт, ҳахықәгылоз ҳамамызт, ҳахыҩуаз ҳамамызт. Уажә ҳҳәынҭқарра аныҟала, са сгәаанагарала, ҳпроблемақәа иаҳа имаҷын. Ну, ҳахеилатәо, ԥсышәала амҩаԥгара, ԥсышәала ҳқьаадқәа ацәажәара иалагар, иаҳагьы имариахоит аԥсуа бызшәа азыҳәан, аха иахьа иаҳдырбаз, аиаша шәасҳәап, ҽазнык саршәеит, избанзар ҳпроблемақәа даара иҵаулоуп. Абас иҵауланы апроблема ааркра макьана са исмаҳацызт. Ажәлар ираҳароуп абри апроблема, ажәлар еилыркаароуп абри апроблема зыҟоу. Апроблема чиновник имацара аԥсышәала дызцәажәаӡом ҳәа акәӡам, апроблема ҳхәыҷы иҿынтә, аиаша шәҳәеит, иахьа дызхәаԥшуеи, ателефон ааникылар ҽа-бызшәак ала ицәажәоит, аинтернет игар ҽа-бызшәак ала ицәажәоит. Абри ҳзеилымкаар ҳапроблема, егьа аԥара ауҳашьҭааит, егьа абиуџьет аҿы ирацәаны иҟаҳҵааит, егьа гәыԥ рацәаны иҟаҳҵааит, шәызегь шәеидгыланы изахәҭоу еиԥш аус адыжәлааит, ҳара апроблема ҳзыӡбаӡом. Убри азоуп са ҽазнык даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Исҳәоит, аҳәынҭқарра аҿынтәи ацхыраара иахәҭоу шәусура аанышәымкылара азыҳәан хымԥада иҟаҳҵоит. Ацентр аусзуҩцәа ргәы иҭоуп убасгьы иҷыдоу апроектқәа раԥҵареи рынагӡареи. Уажәазы дара рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аԥсуаа рбызшәеи ркультуреи иахьа аҭагылазаашьа зеиԥшроу аҭҵааразы комплексла аекспедициақәа рымҩаԥгара. Ацентр иазыԥхьагылоу ауснагӡатәқәа рыӡбара инеизакны иазыԥҵәоуп 10 шықәса. Сариа Смырԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, Абаза ТВ.